Ko Hinetekura ahau. Ko Hinewai ahau, whai mai i a māua e whakatōmene ana i ngā whenua haumako o Aotearoa. Ki te aha? Ki te ako i ngā mātauranga Māori mai i ētahi o ngā mātanga o te ao Māori. Nō reira, nau piki mai. Nau kake mai ki konei, ki Mahi Tika Ana! Ka tū koe karanga koe ki atu mataara. Ka tū koe karanga koe ki atu mataara. Hoki ora mai e te iwi ki konei ki te hōtaka o Mahi Tika Ana. Anei māua ko Hinetekura e karore haere ana i te motu ki te kimi i tētahi manuhiri. Kei hea tāua Hinewai? Kei te uru o Tāmaki Makaurau, Te Kawerau ā Maki, tēnei te tūngou atu nei. E aha ana tāua? Aua, engari, piri mai e ako tahi ai tātou. Ah! Anei, Hinewai. Ka oho ana māua ko Hinetekura i te rangi nei, kāre māua i mōhio ko wai te manuhiri. Ana, ka rongo te ngākau i te hiahia ki te karawhiu i ngā mahi a rākau, ā, kia hua, kia kīia māua he kairākau. Ā, nā reira, ka tukuna mai e Hinetekura tētahi peka. Ana, Ka āhua tiro makutu atu au ki a Hinetekura me te whakaaro ehara tēnei i te rākau. Ka tae mai a Wiremu Titan, ka kite ia i a māua e ngana ana ki te mahi mau rākau. Ei, e ana kōrua! Kei te whakaako mai a Hinetekura i ngā mahi mau rākau. Titiro! Oh, meinga, meinga. He rākau ēnā. He rākau tēnei? Kāo. Kāo. Kāore. Māku kōrua e haere atu te tiki rākau tika mō te mau rākau, nē? Āe, ka whai. Ka pai. Rawa atu. Ko tātou tēnā. Ka pai, kua tau mai tātou ki tēnei pito ngahere o tātou, ki te uru o Tāmaki, i raro i ngā rekereke o Pukemanu. Tātou tēnā ka kuhu atu ki tō tātou kaupapa, nē? Oh, e mihi ana ki te mana whenua o konei, otirā ki te tipuna rā, ki a Pukemanu, ki a Tiriwa, ā, otirā ki te ngahere ka takahia e tātou i te rangi nei. Nā reira, i mea i tā tātou kuhu atu ki te ngahere, kia karikia ai tātou. Poupou aki runga, poupou aki raro ki taku aroaro e. Kia mau, kia ita, kia ita, kia mau, kia tū, kia tū, tau ana, tau ana, haramai te toki a haumi e, hui e, tāiki e. Ko tātou tēnā, whai mai. Ka pai? He aha ngā tūmomo rākau pai mō te mau rākau? Ngā tūmomo rākau pai. Ā, tuatahi, he mānuka. He mānuka. Ā, he kahikatoa. He kahikatoa. Ā, me te tāne kaha. Me te tāne kaha. He aha i pai ai ērā rākau? Ā, mānuka, he māro. Haere kū ki te ngahere, tiki rākau. Rawa ki a au te rongo i te, i te kakara o, o te tāne kaha. Ā, he whakahoki mai tētahi mauri mai te taiao ki roto i ahau anō. Ana i te rangi nei, E kimi ana tātou i te rākau. Tā tātou e kimi nei i tēnei rā, Tāne kaha. Tāne kaha. Oh. Hāwhe wai, kua hāwhe wai tātou? Tōna hāwhe wai. Haramai e te whānau, kia kake tonu tātou. Kei te hinengaro, te kaha, te ngoikore rānei o tō kuhu ki tētahi kaupapa. Tōmua i te kake i te puke rā, nui te ngao, nui te ngao, ka āhua rima mita te tawhiti, ka pau te hau. Ko te mea Uaua moku, ko te piki te ngahere. I tata taka ahau. Pōhēhē au i muri kē rātou i ahau, engari tae te wā ka huri au ki muri, kāre rawa i reira. Ko tāku he, he noho manawanui, he noho whakaiti, he tatari, nē, kia, kia rite rāua te piki i te, te hiwi rā. E te whānau, kua kimi tātou tētahi tāne kaha. He rākau tāne kaha. Kei te mōhio koe me aha tāua inānei? Ko. He pātai pea ki a Wiremu. Tungāne, hea te mahi inānei? Kare māua i te paku mōhio. Tā tātou mahi inānei he karakia, ā, ka haere tonu ki ngā mahi tope rākau. Ka pai, ko tātou tēnā. He ao pukapuka, he ao mahamaha, he toki tenatena, he toki tāwāhia, ka pā ki tua, ka pā ki waho, ka pā ki a Tāne. Mai e, tōku. Tino kaha koe. Ah, oaho! Kia kawe taka ki runga i ahau me a Hinewai. Oh. Tirohia. Ho. Ka pai. Ko te mahi tuatahi, he tango mai i ngā, i ngā pekanga rākau, mai te, mai te rākau matua, whai muri i tēnā, ā, ka āta wāwāhi i ngā wāhanga, ā, kia taea ai te whiwhi i tētahi rua rākau rānei, whai muri i tēnā, he tango mai te kiri. Ka pai? Ka pai! Ngā peka hine. E toru rawa ngā rākau i whakaakona mai ki a māua ko Hine Te Kura i te rangi nei, ā, ko te tānekaha tērā i poroa e Wiremu i te rangi nei, ā, ko te mānuka me te kahi katoa. Ko te tānekaha tērā i poroa i te rangi nei, ā, nā te tōtika ka pai ki te karawhiu i roto i ngā mahi whakangungu. Ka pai, ko tā tātou mahi ināianei, nē, he ine i te rākau, nē, mai, mai ngā waewae, tae noa ki tō kauae. Inehia? Kei Ka pai, konei. mai reira? Ai. Ka pai. Tōna wairua he tino pai, he tino harikoa ia, me he tino mārō i taiwa. He tihihe au. He kaha. Na. Anei. Kua rite au. Whawhai hine? Oh, go, go, go. Ka hinga au i a koe. Oh, titiro mai tamariki mā. Kua whai rākau māua ko Hinetekura. E mihi ana te ngane. Huh. Me aha mātou ināianei, Wiremu? Ā, he whakamahi i te maripi, te tango mai te kiri i ngā tānekaha nei. Te tānekaha, he māmā tōna karawhiu, Ā, hei te wā ka tango mai te kiri e kite ana ka, ka māmā rawa atu. Ina e ora pai ana te, te rākau rā, ka māmā rawa te heke mai o te kiri mai te rākau, mai te tānekaha. Heoi, hei te wā ka whakamaroke hoki, ka māmā rawa atu te karawhiu anō nei he tī rākau. Nē, mō ētahi, kaua e koi rawa, he āta heke Āta kuhu. Hei ngā wā ka tae ki ngā pekanga i konei, me kaha tō pei. Ahakoa tana mōhio ki āna mahi, ahakoa ngā pūkenga rau, i noho whakaiti ia, ka whai ia i tā māua ko Hine Te Kura take. Me uaua ka kitea tērā āhuatanga, arā ētahi tāngata e hiahia ana ki te whakapehapeha i a rātou anō, engari tēnei momo ka heke ia i tana Taumata, kia tae mai ki a māua ko Hine Te Kura e rongo ai māua i te āi o nuku i roto i ēnei karawhiunga i te mea āe ka wehi te tangata i te taraongaonga i roto i ēnei momo āhuatanga. Kia māua o māua rākau. Ka mutu, kua tangohia katoatia te kiri. Kia whakarite tātou i ngā rākau nei. Āe, mahi tika ana. E kite mai ana koutou tamariki mā, nā Wiremu māua ko Hinetekura i kawe, e whai rākau ai māua. Ki te aha tātou, Wiremu? Ā, he whakarite i ngā rākau, ā, kia pai ai mō ngā mahi mau rākau, nē? Ko ngā taputapu i whakamahia e mātou i te rangi nei, he, he whāriki ngohengohe, ā, he kutikuti, he rīpene, he tēpā hoki. Ehara i te mea he nui te utu ki te whakarite i tētahi rākau, ā, e pai ai tō karawhiu, tō whakangungu. Oh, me kī rā he tauhou kē rāua nei ki ēnei mahi, nō reira, mā te aha i te kuhu mai ki roto i ngā mahi, mā te aha i te ngana, mā te aha i te whakaū mai i roto i ngā mahi. He karawhiu te karawhiu, ko wai au te whakahē i tēnā, i te ngākau hihiri, i te ngākau hihia ki roto i ēnei mahi. Oh, kei te mahi ia mō, mō. Kua oti katoa ngā mahi whakarite rākau, nē Hine? Āe. Kua rite au ki te mahi mau rākau! Woohoo! Ka pai, kia mōhio mai kōrua, tēnei te wāhanga o runga, koia nei te wāhanga o raro, anō nei, he taiaha, nē, kei roto i ō ringa. Ka pai. Ka pai. Kia haere tātou. Ai. Mahi tika ana. Pākē! Pai, kua rite kōrua te ako i ngā āhei? Hō. Hō. Kia tīmata tātou. Tahi. Tahi. He momo whakapakari tinana tēnei e te whānau. Ehara i te mea ngā putiputi me ērā momo āhuatanga he mahi tūturu tēnei, he mahi whakarite kia toa ai koe. Kia tere ake. I te tākaro mātou tētahi kēmu, ko te whakataetae mau rākau i ki a Wiremu ka haere tino tere me te pene matua. Me i hapa a Hinewai Mahangawa. Kātahi rā te rangi mīharo ko tēnei nē Hinetekura. Āe. E mihi nui ana ki a koe te tungāne, pūkenga rau, pūkenga tangata, puna o te mōhio, puna o te mātauranga, ā, nā mātou tonu te whiwhi. E pai ana. He aha te mahi kahi? He tika te mahi! Mahi tika ana!